comare ae riunion, sâstu, alore, e je no ben ca. Forse Mirella.